Mi fellow Sierra Leoneans, good morning, good afternoon, good evening. Dis na di Lioness from di North. Fellow Sierra Leoneans, today, the 11th of June, 2024. Sierra Leoneans, like I always say, di Lioness de kam we a gɛt sɔntin fɔ tɔk. Bɔt dis mɔnin, a want fɔ kam tɔk on di security threats na di kɔntri, fɔ lɛ ɛvri Sierra Leonean get ready and prepare that the threat is real, bikɔs wi gɛt a dangerous man in power we i biliv se i fɔ yuz fɔs, i fɔ yuz ɛvri means of force fɔ kip insɛf na pawa, we di pipul dɛn we i de fɔs insɛf fɔ gɔvan nɔ want am at ɔl. Ɛn i se bikɔs wi nɔ want am, in go sidɔm pantap wi, we i nɔ gɛt natin fɔ ɔfa wi. So a want mek ɛvri Sierra Leonean, be yu Mende, Temne, Limba, Fula, Kranko, of any tribe or of any political party, be yu APC, SLPP. The threat is real. Bɔt tide, a want fɔ tɔk to Southeasterners dɛn we strongly biliv se ɔl wetin Bio de du, wetin de go ɔn na di kɔntri, na APC i de afɛkt. Bɔt a want fɔ tɛl Sierra Leoneans dɛn tide se Bio na a threat to Sierra Leone, nɔto to APC. Bio sɛf no se i nɔ ebul du APC natin. Di wan dɛn we de insay di APC tide, we na dis current executives, wɛn yu chɛk dɛn properly, dɛn nɔ APC pipul. And when you check them properly, they might not even be pure Sierra Leoneans. Because if they are Sierra Leoneans, dɛn go put pati aside, pati pɔlitiks fɔ go aside at this moment and focus on wi pipul dɛn we de sɔfa, the suffering masses, di children, skul pikin dɛn, wi mama dɛn we de sɔfa tide. If these people we call themselves politicians, if they do really care about the people today,